Guayɛ. Bia kɛ mal ɛnɔ tëëkɛ riet ti mɔ ti la na gɛy gua̱a̱th mɛ go̱r jɛ ni banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Kɛ riet tin banɛ kuɛn gua̱a̱th kiɛ banɛ nyuak. Kɛ riet tini ti tekɛ rɛs nɛ mɛ cuali rɛs. Nɔ riet ɛmɛ ni puɔ̱ny mi cuali rɛs ɛn. Nɔ tha̱a̱ŋ na dɔ̱ŋ dee kɛ naŋ naŋ dɔ̱diɛn. Nɔ cɛ lar wä jɛn ɛ kɛc luaac mi ci lɔcdu cɛ jiääk kɛ mi ca lat raan cuali waŋ luaac. Dɔ̱ŋ dee la waŋ luaac kiɛ jiäk dan ci jiäk du ci lɔcdu cɛ jiääk kɛ jɛ kɛ rat dɔ̱diɛn, so dee go̱r ni wä bi lɛt kä duɔ̱r cuali rɛs. Rɛs jɛn waŋ luaac kiɛ kɛc luaac. Riet dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi cual kɛ mɛ salvation. Salvation jɛn cɛ rɛ kɛ ram mi cor thop kɛ kui̱ tëëkädu ci nɛn. Kiɛ dee cɔl ni ɣöö ka̱n tëëkä. Ka̱n tëëkä ɛ ta̱a̱dan dɔ̱ŋ bi na bikɛ tëëk kɛ jɛ thil ram bi li̱w jɛn cɔal i̱ salvation ni ka̱n tëëkä lot ni salvation. Ka̱n tëëkä lot ni ŋu, lot ni salvation. Ka̱n tëëkä. Riet dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee la riet ca gɔ̱rɛ redemption. Redemption mɛ lotdɛ lot ni luel dueeri. Luel dueeri dɔ̱ŋ tëë mi ca dueer ca kɔ la̱th puɔ̱nydɛ. Nɔ bi kulɛ thil dueer, lo bi thil dueer in gua̱a̱th bi cieŋ lo la lo ji̱ ram mi lɔr. Nɔ kiɛ bɛ te ram bi rɔ thop bä kɛ kui̱di cuali luel dueeri, redemption. Mi rɛdiɛn ɛmɛ ɛ covenant. Ɛ covenant jɛn ɛ mat ruac mi ca duɔr ca yiath piny kiɛ ca mat ɣöö nɛmɛ ba jɛ la̱t. Nɔ cualɛ di cualɛ covenant. Dee cualɛ mat ruac mi ci nɛy diaal cikɛ agree kiɛ cikɛ mat thi̱n, cualɛ covenant. Mi rɛdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛm cual kɛ mɛ repentance. Repentance ɛnɔnɔ jɛn ci rɛ kɛ riet raan kärɔɔdɛ kä ti jiäk. Rietdu kärɔɔdu kä ti jiäk kiɛ riet kärɔɔ dui̱ri cualɛ repentance. Repentance ɛ rietdu kärɔɔ dui̱r dee cɔl bä mi ca jiön ɣöö repent, riet rɔɔdu kä dui̱r. Jɛn dɔ̱ŋ dɛr lotdɔ. Riet dɔ̱diɛn ɛmɛ mi cuali judgment. Judgment jɛn ɛ luk. Dee cɔl i̱ luk. Ɛnɔ luk mi kualɛ cɔl i̱ judgment. Ɣöö mi dɔ̱ŋ tëëkɛ mi ci jiääk ba kulɛ wä nyɔk kɛ luk. Ɛ gua ba gua̱n dui̱rɛ ba jɛ wä ŋa̱c ɛn gua̱a̱th ɛmɔ jɛn cuali judgment ɔ jɛn ɛ lo̱c cirɛ mi ɛ cäŋ luɔ̱k. Judgment ɛ luk ɛn dan ba luk na. Mercy, mercy puɔ̱nydɛ tha̱a̱ŋ nath cɛ lar gua̱a̱th ɛmɛ ci rɛ kɔc luaac. Mi ca mercy dɔ̱ŋ di raan jiök ɛn ɣöö päliɛkä kiɛ lɔcdu kɔc. Dɔ̱ŋ ci raan cɛ mi jiäk cɛ lat nɔnɔ. Kä go̱o̱rkɛ jɛn ram mɔ ba punish kiɛ ba muc kɛ rik dee ram mɔ dee jiök ɛn ɣöö please have mercy kiɛ teni kɛ pälikä kiɛ päli lɔcdu piny cu ram mɔ cu muc kɛ riɛk. Thiec kɛn ram mɔ daan in ca lät kä mi jiääk. Nɔ kä tëëkɛ authority kiɛ tëëkɛ lua̱ŋ ba cɔl ɛn ɣöö ɛ lɔcdu a kɔc. Cualɛ di cualɛ mercy kɔc luaac raan. Nɛmɛ cualɛ grace. Grace ɛ puɔ̱th. Dee kɔn cɔl i̱ puɔ̱th. Ɛnɔ kä tha̱a̱ŋ guäthni ɛn tämɛ kɛ ta̱a̱ la man lat kɛ jɛ dee cɔl i̱ puɔ̱th baaŋ Kuɔth mi ruac kɔn kɛ riet ti kɛ riet Baibölä. Dee cɔl i̱ puɔ̱th baaŋ Kuɔth, grace ɛ puɔ̱th ni jɛn. Mi rɛdiɛn ɛmɛ righteousness. Righteousness. Right ŋäc kɔn ɛ cuɔ̱ŋ ca righteousness wä la̱thi̱n. Righteousness jɛn cɛ rɛ kɛ ciaŋ cuŋni kiɛ ciaŋ gɔɔyɛ mi daan in cieŋ kɛ ji̱, ciaŋ kuɔthä kiɛ ciaŋ mi ci mi jiäk ci dee la̱t kɛ jɛ jɛn cuali righteousness. Ciaŋ gɔɔyɛ mi daan tekɛ ji̱ ci mi jiäk ci jɛ dee la̱t cuali di cuali righteousness. Mi rɛdiɛn ɛmɛ mi cuali deliverance. Deliverance ci rɛ mi ka̱m ji̱ raar ɛ dui̱ri kiɛ ka̱m ji̱ raar kä duɔ̱ɔ̱r kua ji̱ deliver. Kä riɛk kɛ na lo̱c ji̱n ti rɛy riɛk kä kua ilɛ woc rɛydɛ. Cualɛ deliverance. Kä riet ti kɛn kɔn di nyuak kɛ kɔn kɛɛl mi ji̱ ram ji̱ dit gua̱a̱th mɛ nyuak channel kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔ bi kɛn kulɛ jek. Ni ciaŋ la nyiŋ thok naath kɛ thok English la ka lath kɛ gua̱a̱th mɛ ni ban jek mi dɔ̱diɛn. Ɛnɔ bia tekɛ mal.